A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh camv haic bun taux mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh dongh maaih qangx duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz Tin-Hungh yaac longc naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh bun ziex dauh mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei domh en bun taux mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv ih hnoi mbuo aengx duqv maaih qangx nzuonx daaih yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac, yaac juangc jienv muangx Ziouv nyei zien leiz, weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei zien leiz za'gengh benx dongh haih njoux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv, haih goiv yienc mbuo nyei maengc, haih tengx mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo cingx daaih haiz oix laengz zingh Ziouv. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux Baulo zoux nyei gong, Tin-Hungh longc ninh zoux haengh douh zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx. Liuz ninh yaac benx yietc dauh dongh maaih mienh dengv jienv ninh, maaih camv dauh caux ninh juangc gong zoux. Weic naaiv bun ninh nyei gong haih nqoi hiaangx buangv lungh ndiev. Se gorngv mbuo nzuonx daaih taux Ko^lo^si naaiv buonv Ging-Sou nyei setv mueiz, mbuo buatc taux ninh duqv fiev taux ziex dauh mienh nyei maengc, dongh maaih buonc ziepc zuoqv nyei caux ninh juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih buonc dengv jienv maiv gunv naaiv deix mienh maiv nangc duqv fiev yiem camv norm dorngx, lauh lauh duqv buatc yaac haiz nzunc ninh mbuo nyei mbuox hnangv. Mv baac naaiv deix mienh se maaih buonc dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Ninh mbuo duqv ziepc zuoqv nyei juangc jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux i dauh mienh nyei maengc se Ti^ki^gatc caux O^ne^si^matv. Ninh mbuo i dauh juangc jienv Baulo zoux Ziouv nyei gong. Ih hnoi nyei hoc-dauh nyei zunh doz waac, mbuo aengx oix mangc taux buo dauh Baulo nyei juangc gong zoux nyei mienh. Baulo duqv maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux gong. Ninh mbuo maaih buonc dengv jienv Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx yaac za'gengh longc jienv haic, mbuo hnangv haaix nor haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih koi Ko^lo^si. Ko^lo^si da'4 zaang da'10 mingh taux 11 yiemc. Ko^lo^si da'4 zaang da'10 mingh taux 11 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Caux yie zuqc wuonx jienv loh wuov dauh Aa^li^taa^katv jangx taux meih mbuo. Mbaa^naa^mbatc nyei baeqc muoz-dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Yie yaac mbuox jiex meih mbuo, se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Yesu aengx maaih norm mbuox heuc Yutv^saa^tatv. Yesu aengx maaih norm mbuox heuc Yutv^saa^tatv wuov dauh yaac jangx taux meih mbuo. Kungx maaih naaiv deix buo laanh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh caux yie juangc Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong zoux. Ninh mbuo yaac orn yie nyei hnyouv camv haic. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun mbuo haih mengh baeqc taux naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo bieqc taux Ziouv nyei singx dinc. Ih hnoi yie mbuo bieqc taux Ziouv nyei nza'hmien, weic gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien, koi hnyouv zipv Ziouv nyei waac, koi hnyouv muangx Ziouv nyei zien leiz, weic orn yie mbuo nyei hnyouv, weic ceix mbuo nyei maengc, weic ceix mbuo nyei sienx fim maiv hnangv loz, bun mbuo nyei maengc maiv hnangv loz, mv baac bun mbuo maengc goiv yienc siang daaih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei ziangh maengc, dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, hiuv liuz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh nyei Giduc Mienh, muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, ninh mbuo nyei lingh wuonh fingv jiez daaih, nzang jiez daaih, nyie daaih, maiv gangh, weic bun Ziouv longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo oix mangc taux buo dauh Baulo nyei gong-mienh, dongh juangc jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh, juangc wuonx loh nyei buo dauh doic, dongh jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo duqv zuotc hnangv haaix nor haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo Iu-Mienh maiv haih juangc gong zoux, weic zuqc ceng-hlo, weic zuqc maiv kangv muangx Tin-Hungh, weic zuqc maiv kangv bun Ziouv longc yaac dorh. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx, bun mouz laanh mienh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx, muangx haiz naaiv deix zien leiz, duqv hoqc hiuv, duqv goiv yienc, duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, weic bun yie mbuo Iu-Mienh nyei gong, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei Iu-Mienh, haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih fu-sux Tin-Hungh, duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux joux waac zunh cuotv bun mienh muoz-doic haiz duqv benx Tin-Hungh nyei waac daaih taux ninh mbuo nyei hnyouv, goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, bun mouz laanh mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc. Baamh mienh maiv haih zoux haaix nyungc, yaac maiv banh zeic, maiv qaqv, maiv tengx haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh nyei en, zoux gong yiem mienh nyei hnyouv hnangv, cingx daaih haih duqv mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, cingx haih goiv yienc mienh nyei hnyouv daaih lorz Ziouv. Yie hnangv naaiv daux gaux jouh Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv ih hnoi dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv aac, laengz zingh meih, laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yie mbuo jiez gorn daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo oix mangc taux buo dauh Baulo nyei gong-mienh, dongh caux Baulo juangc wuonx loh nyei doic. Ging-Sou gorngv naaiv deix buo dauh nyei nyungc zeiv njaaux taux mbuo hnangv haaix nor haih maaih naaiv nyungc longx nyei nyungc zeiv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx maaih ziex nyungc dongh laanh jienv Ziouv nyei kuv fienx, dongh zoux bun Tin-Hungh nyei kuv fienx maiv haih hiaangx. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo ganh, bun mbuo ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Baulo zoux Ziouv nyei gong zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, se maaih ziex dauh maaih buonc dengv jienv, maaih ziex dauh maaih buonc dongh juangc jienv Baulo zoux gong. Weic naaiv cingx daaih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx mingh taux ziex fingx mienh, mingh taux ziex norm deic-bung, mingh taux ziex norm jiu-baang, dongh Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx da'yietv, da'nyeic, da'faam nzunc, aengx taux da'feix nzunc zuqc wuonx, mingh zuqc wuonx loh nyei ziangh hoc, ninh mingh taux haaix, Ziouv nyei kuv fienx mingh taux wuov, liepc jiu-baang taux wuov, maaih ziex norm jiu-baang duqv cuotv daaih, weic zuqc Ziouv nyei haengh douh mingh zoux gong. Liuz maiv daan Baulo ganh hnangv, maaih ziex dauh dongh maaih buonc dengv jienv Baulo, maaih buonc caux jienv Baulo juangc jienv gong zoux, cingx daaih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx mingh gormx lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, mbuo Iu-Mienh nyei gong, lengc jeiv mbuo sienx Ziouv nyei Iu-Mienh nyei gong, maiv haih mingh bouc, se gorngv yietc laanh i laanh zoux hnangv. Mv baac mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Yietc dauh maaih yietc dauh nyei gong-bou fu-sux Tin-Hungh, mv baac benx lingh wuonh nyei gong, dongh bun mbuo nyei Iu-Mienh haih hiuv duqv Ziouv Yesu kuv fienx, bun mbuo Iu-Mienh haih dongh diuc hnyouv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux naaiv deix buo laanh nyei maengc, se da'yietv, Aa^li^taa^katc. Mbuo mangc taux ninh nyei maengc hnangv haaix nor maaih buonc. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz jiex naaiv dauh mienh nyei mbuox fai? Maaih haaix dauh haiz jiex Aa^li^taa^katc nyei mbuox? Nzengc camv mbuo maiv nangc haiz jiex. Mv baac hiuv nyei fai, naaiv dauh yietc dauh mienh dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Aengx da'nyeic dauh se Maako, Maako Mbaa^naa^mbatc nyei ndo wuov baeqc muoz-dorn. Mbuo haiz jiex nyei fai naaiv dauh nyei mbuox? Aengx maaih dauh se Yesu fai Yutc^saatatv. Yutc^saatatv yaac fih hnangv nyei. Nzengc camv mbuo maiv nangc haiz naaiv deix gorx-youz nyei mbuox. Mv baac naaiv deix gorx-youz nyei mbuox, naaiv deix gorx-youz duqv maaih buonc dengv jienv Baulo zoux gong. Baulo nyei gong dongh Tin-Hungh paaiv njiec bun ninh mingh zunh kuv fienx, maiv haih dunh yunh, maiv haih mingh bouc se gorngv maiv maaih naaiv deix mienh muoz. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix buo laanh maaih buonc hnangv haaix nor caux Baulo juangc gong zoux? Mbuo nzuonx daaih mangc taux Aa^li^taa^katc yiem da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Caux yie zuqc wuonx jienv loh wuov dauh Aa^li^taa^katc jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Aa^li^taa^katc se yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh. Maiv gunv mbuo maiv hiuv duqv ninh, mv baac Ging-Sou gorngv Baulo fiev fienx bun Ko^lo^si nyei jiu-baang nyei ziangh hoc ninh duqv gorngv mbuox mbuo gorngv, Aa^li^taa^katc se zuqc wuonx jienv loh. Weic kuv fienx ninh yaac fih hnangv nyei caux Baulo zuqc wuonx jienv loh. Weic ninh sienx Tin-Hungh, ninh fu-sux Tin-Hungh, caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh, ninh yaac zuqc wuonx jienv loh. Ging-Sou gorngv ninh zuqc wuonx jienv loh yaac jangx taux meih mbuo. Mbuo mangc gaax naaiv dauh mienh nyei hnyouv. Aa^li^taa^katc nyei hnyouv, maiv gunv ninh siouc kouv ninh zuqc wuonx loh, mv baac ninh nyei hnyouv corc hnamv taux jiu-baang, hnamv taux Giduc mienh, hnamv taux Ko^lo^si nyei jiu-baang. Ninh maiv hnamv taux ninh siouc kouv nyei jauv, maiv hnamv taux ninh zuqc wuonx loh nyei jauv. Ninh maiv hnamv taux ninh kouv naanc, zuqc mienh ging borqc, zuqc mienh mborqv hoic ninh nyei jauv, mv baac ninh hnamv taux Ziouv nyei jiu-baang gauh camv ninh nyei maengc. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh longc nyei gong-mienh. Maiv gunv ninh ndongc haaix siouc kouv, ninh caux Baulo zuqc wuonx loh, ninh nyei hnyouv jangx taux jiu-baang, jangx taux Giduc mienh dongh yiem Ko^lo^si. Ging-Sou cingx daaih gorngv Baulo mbuox ninh fiev jangx taux meih mbuo. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo siouc kouv nyei ziangh hoc, mbuo haih jangx taux ganh dauh nyei fai? Se gorngv mbuo buangh zuqc nza'hmien buonc, mbuo nzengc camv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv mbienc, mbuo buangh baengc, mbuo buangh hnyouv, mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Gorngv yie buangh zuqc sic, yie buangh zuqc kouv ga'naanh, fai yie buangh zuqc wuov, yie buangh zuqc naaiv, yie maiv maaih hnyouv haih hnamv taux jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh. Mv baac se gorngv zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv Tin-Hungh zoux gong yiem nyei mienh nyei maengc, se gorngv hlo faaux benx domh mienh, ei Ziouv Yesu benx domh mienh nyei mienh, oix maaih hnyouv hnamv taux jiu-baang, hnamv taux ganh dauh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Maiv gunv ganh nyei nza'hmien buonc siouc kouv, tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx yie, tengx mienh muoz-doic, dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun mbuo a'hneiv siouc kouv weic kuv fienx. Aa^li^taa^katc aengx caux Mbaa^naa^mbatc nyei baeqc muoz-dorn Maako. Maako yaac benx yietc dauh fih hnangv nyei. Yutc^saatatc yaac fih hnangv nyei, maaih hnyouv jangx taux jiu-baang. Ging-Sou gorngv, Maako yaac jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yutc^saatatc yaac jangx taux meih mbuo. Baulo fiev naaiv deix buo dauh mienh nyei maengc. Ninh mbuo zuqc wuonx loh hnangv Baulo zuqc siouc kouv. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv hnangv nor, jangx taux jiu-baang. Mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc yiem naaiv baamh gen, meih nyei hnyouv hnamv taux jiu-baang ndongc haaix camv? Meih jangx taux jiu-baang ndongc haaix camv? Tov Tin-Hungh goiv yienc tiuv mbuo mienh muoz-doic mienh nyei maengc, bun mbuo hnamv taux Ziouv nyei jiu-baang. Jiu-baang se Giduc mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh bun mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnamv jiu-baang, fu-sux Tin-Hungh, jangx taux gorx-youz jiu-baang mienh muoz-doic. Naaic se Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong. Naaic se Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei jiu-baang. Wuov oix zuqc hnamv Tin-Hungh, oix zuqc jangx taux Ziouv nyei jiu-baang. Caux yie zuqc wuonx jienv loh wuov dauh Aa^li^taa^katc jangx taux meih mbuo. Mbaa^naa^mbatc nyei baeqc muoz-dorn Maako yaac jangx taux meih mbuo. Yie yaac mbuox jiex meih mbuo, se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Yesu aengx maaih norm mbuox heuc Yutc^saatatc wuov dauh yaac jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix buo dauh, Yutc^saatatc, Maako, Aa^li^taa^katc, buo dauh nyei hnyouv maaih yietc nyungc hnyouv fih hnangv se hnamv taux jiu-baang, jangx taux jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, weic zuqc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv hnamv hnangv Baulo. Baulo maaih hnyouv hnamv taux naaiv norm jiu-baang, ninh fiev nyei fienx, ninh nyei hnyouv ninh mbuo buo dauh biei laanh juangc jienv Baulo, biei laanh yiem naaic loh gu'nyuoz. Dongh mbuo mangc yiem naaiv maaih biei laanh baengh hnamv daaih aengx maaih gauh camv naaic, mv baac ninh mbuo maaih nyei hnyouv dongh diuc hnyouv se ninh mbuo hnamv taux jiu-baang. Dongh ninh mbuo mingh zunh kuv fienx daaih, dongh ninh mbuo dorh sienx daaih nyei mienh, ninh mbuo maiv gunv siouc kouv mv baac ninh mbuo nyei hnyouv maiv la'kuqv taux dongh ninh mbuo tengx daaih nyei mienh. Naaiv benx yietc norm hnyouv, benx Ziouv Yesu nyei hnyouv. Se gorngv mbuo duqv seix naaiv norm mueiz, se gorngv mbuo duqv zoix yungz sienx Yesu, se gorngv mbuo duqv dorh mienh daaih sienx Tin-Hungh, se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx nor, hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang oix goiv yienc nzengc weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Baulo maaih naaiv nyungc hnyouv. Yu^saa^tatv, Aa^li^taa^katv caux Maako yaac maaih naaiv nyungc hnyouv. Ging-Sou gorngv, kungx maaih naaiv deix buo laanh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh. Naaiv deix buo laanh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh. Yiutai Mienh loz-hnoi ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Ziouv Yesu. Ninh mbuo yaac maiv zipv Yesu benx Me^si^yaa. Mv baac ih zanc naaiv deix buo dauh Yiutai Mienh, ninh mbuo duqv hiuv Tin-Hungh yaac duqv goiv yienc zoix yungz daaih, duqv zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, sienx Yesu hnangv Ni^ko^nde^matv. Mbuo jangx duqv fai? Yo^han Sou da'faam zaang, Ni^ko^nde^matv daaih lorz Yesu. Ninh benx Yiutai Mienh, benx Faa^li^si, naaic taux zoix yungz nyei jauv. Yesu porv mengh dorh ninh sienx Yesu daaih. Naaiv deix buo laanh yaac benx Yiutai Mienh. Ih zanc ninh mbuo yaac sienx Yesu, duqv zoix yungz daaih, maaih Yesu nyei hnyouv, juangc jienv Baulo zoux Ziouv nyei gong. Ninh mbuo siouc kouv, ninh mbuo sienx Yesu. Ging-Sou gorngv ninh mbuo juangc Baulo zoux zunh kuv fienx nyei bou. Ging-Sou gorngv, Yie juangc Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong zoux. Kungx maaih naaiv deix buo laanh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh caux yie juangc Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong zoux. Baulo duqv laengz, duqv nyiemc, duqv zipv naaiv deix buo laanh juangc Tin-Hungh nyei gong zoux. Liuz maiv daan hnangv naaic, naaiv deix buo laanh maaih nyei nyungc zeiv. Ninh mbuo yaac orn yie nyei hnyouv camv haic, hnamv nyei mienh muoz-doic. Ninh mbuo yaac orn yie nyei hnyouv camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc Baulo zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc, maiv fangx mbienc, maaih ziex nyungc hoic jienv, guaax hnyouv, maaih ziex nyungc qiemx zuqc nyei. Naaiv deix buo laanh duqv maaih buonc orn ninh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv, yaac orn yie nyei hnyouv camv haic weic zuqc ninh mbuo buo laanh duqv maaih buonc caux jienv Baulo yiem wuov. Laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh nyei sienx fim. Longc jienv jiex mbuo buatc taux naaiv deix buo laanh maaih hnyouv caux Baulo fih hnangv, se maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh nyei gong, juangc gong zoux, maaih hnyouv hnamv jiu-baang. Naaiv za'gengh orn duqv Baulo nyei hnyouv camv haic. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx jiu-baang doic, maiv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, haaix kang mienh, se gorngv mbuo benx jiu-baang doic dongh maaih naaiv nyungc hnyouv juangc jienv fin-saeng fai juangc jienv jiu-baang ndau wuov nyei gong zoux, zingv sic mienh nyei hnyouv juangc jienv jiu-baang nyei hnyouv nor, za'gengh haih orn duqv jiu-baang nyei bieiv fai jiu-baang nyei zingv sic mienh nyei hnyouv camv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih Giduc nyei hnyouv, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, maaih hnyouv korv-lienh oix tengx laanh. Naaiv nyungc hnyouv za'gengh orn duqv Baulo nyei hnyouv camv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, bun mbuo haih orn duqv ganh dauh mienh nyei hnyouv. Yiem mbuo hnamv, yiem mbuo zoux nyei sic, maaih ziex dorh Giduc mienh zoux bun zoux bieiv nyei mienh nqorngv mun, hnyouv mun. Weic haaix diuc? Weic zuqc hnamv maiv hnangv, maiv doix Ging-Sou dorh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic haaix diuc mbuo Iu-Mienh jiu-baang maiv haih dongh diuc hnyouv? Se weic zuqc mbuo maiv maaih Giduc nyei hnyouv, maiv maaih hnamv jiu-baang, hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm dorngx, yiem zuqc haaix bung ndau, zoux zuqc haaix nyungc gong, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo zuotc naaiv deix buo dauh nyei nyungc zoux. Ninh mbuo juangc Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo orn Baulo nyei hnyouv camv. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac jangx taux jiu-baang, guaax hnyouv taux jiu-baang hnangv Baulo guaax hnyouv taux jiu-baang. Weic naaiv ninh cingx fiev naaiv buonv Ko^lo^si Sou bun taux jiu-baang, orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo sienx dingc Tin-Hungh, maiv dungx mingh sienx haaix nyungc jaav, weic zuqc mbuo hiuv duqv Ko^lo^si Sou maaih njaaux jaav leiz nyei jauv. Maiv zipv Yesu benx Tin-Hungh, maiv zipv Tin-Hungh nyei hatc maaz, maiv zipv Ziouv Yesu, mingh sienx ganh nyungc jaav. Weic naaiv Baulo guaax hnyouv taux naaiv deix jiu-baang. Tin-Hungh longc ninh fiev cingx daaih orn Ko^lo^si nyei hnyouv bun ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh zoux Giduc mienh, mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nor, za'gengh orn duqv jiu-baang bieiv nyei hnyouv camv haic. Tov Ziouv tengx meih, tengx yie, bun mbuo benx yietc dauh dongh haih orn mienh nyei hnyouv, longc mbuo nyei maengc dongh Ziouv korv-lienh. Ko^lo^si 4 zaang 10 mingh taux 11 yiemc, maaih i yiemc hnangv. Mv baac mbuo duqv buatc taux naaiv deix mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei gong, buatc taux Baulo nyei gong-mienh, dongh maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux naaiv deix dongh diuc hnyouv nyei jauv, bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Yie oix doqc nzunc yiem Ko^lo^si 4 zaang 10 mingh taux 11 yiemc. Caux yie zuqc wuonx jienv loh wuov dauh, Aa^li^taa^katv, jangx taux meih mbuo. Mbaa^naa^mbatc nyei baeqc muoz-dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Yie yaac mbuox jiex meih mbuo, se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Yesu aengx maaih norm mbuox heuc Yuqv^saa^tatv wuov dauh, yaac jangx taux meih mbuo. Kungx maaih naaiv deix buo laanh sienx Yesu nyei Yiutai Mienh caux yie juangc Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong zoux. Ninh mbuo yaac orn yie nyei hnyouv camv haic. Naaiv deix buo dauh Tin-Hungh nyei bou juangc Baulo, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv Tin-Hungh nyei guoqv nyei gong zoux. Ih zanc ninh mbuo oix nzuonx mingh taux Ko^lo^si. Baulo fiev gorngv, se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang nyei gong, yietc nyungc gong, se oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Baulo, Maako, Aa^li^taa^katv, Yuqv^saa^tatv, naaiv se Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc zuqc wuonx jienv loh. Mv baac se gorngv ninh daaih taux jiu-baang nyei ziangh hoc nor, jiu-baang oix zuqc hnangv nor, oix zuqc koi hnyouv zipv. Baulo fiev fienx jaa-ndaangc, fiev fienx bun taux Ko^lo^si jiu-baang, se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, jiu-baang nyei gong se weic zunh kuv fienx dorh mienh sienx Tin-Hungh. Maiv daan hnangv naaic, jiu-baang nyei gong yietc nyungc gong se oix zuqc liuc leiz zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh, dongh hnamv Tin-Hungh fai fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh. Jiu-baang oix zuqc koi hnyouv zipv. Naaiv se jiu-baang nyei gong. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang maaih naaiv nyungc hnyouv zuotc Ging-Sou njaaux nyei hnyouv, oix zuqc zoux hnyouv jangv zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh, weic zuqc ninh mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, ninh mbuo nzuonx daaih horpc zuqc jiu-baang koi hnyouv zipv a'hneiv, zipv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv yiem njiec jiu-baang fai jiu-baang zuqc liuc leiz tengx dongh haih tengx duqv nyei, weic orn ninh mbuo nyei hnyouv, weic tengx ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang zuotc naaiv nyungc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Se gorngv mbuo zuotc yaac ei Ging-Sou nyei waac zoux nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, oix ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, norm-norm jiu-baang dongh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, dongh ziepc zuoqv nyei zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh, liuc leiz zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Naaiv se benx jiu-baang nyei gong. Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv bun wuov norm jiu-baang nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Tin-Hungh nyei gong-mienh cuotv mingh zunh Ziouv nyei kuv fienx, zoux Ziouv nyei gong, siouc kouv weic Tin-Hungh. Nzuonx daaih nyei ziangh hoc jiu-baang a'hneiv zipv naaiv nyungc mienh. Naaiv se benx jiu-baang nyei gong. Naaiv se benx dongh Tin-Hungh a'hneiv oix bun Ko^lo^si nyei jiu-baang duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang duqv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Baulo nyei gong, Ziouv paaiv njiec bun Baulo cuotv mingh zunh kuv fienx, mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev, bun ziex norm jiu-baang duqv cuotv zoix yungz daaih, duqv liepc jiu-baang ziex norm jiu-baang. Tin-Hungh yaac bun camv dauh duqv maaih buonc juangc jienv dengv jienv Baulo zoux nyei gong, bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux i dauh, Ti^ki^gatc, O^ne^si^matv. Ih hnoi mbuo gorngv taux buo dauh. Aa^li^taa^katv, Maako caux Yu^saa^tatv, dongh juangc Baulo fu-sux Tin-Hungh zuqc wuonx loh. Mv baac naaiv deix gong-mienh dongh Tin-Hungh longc, ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux jiu-baang, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, orn laanh nyei hnyouv, ceix laanh nyei sienx fim. Tov Ziouv tengx bun mbuo zuotc naaiv nyungc zeiv, longx haic nyei nyungc zeiv, dongh mbuo hoqc hiuv juangc jienv zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, yiem mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun mbuo maaih dongh diuc hnyouv, bun mbuo maaih hnyouv laanh jangx taux laanh. Yaac bun mbuo jiu-baang, Iu-Mienh nyei jiu-baang, maaih hnyouv zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Maiv gunv Tin-Hungh nyei gong-mienh nzuonx daaih taux jiu-baang fai yiem njiec jiu-baang, jiu-baang nyei gong oix zuqc liuc leiz Tin-Hungh nyei gong-mienh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh, yaac hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yie oix naaic joux waac, mienh muoz-doic, ih hnoi meih duqv maaih buonc fu-sux Tin-Hungh hnangv haaix? Meih duqv hnamv jiu-baang hnangv haaix? Meih za'gengh hnamv jiu-baang nyei fai? Tov meih dau caux Tin-Hungh. Da'nyeic norm waac naaic, ih hnoi meih a'hneiv zipv Tin-Hungh nyei gong-mienh fai? Se gorngv Maako taux meih mbuo naaic, oix zuqc zipv longx ninh oc. Ih hnoi mbuo benx jiu-baang doic nyei mienh, mbuo a'hneiv zipv longx Maako nyei fai? A'hneiv zipv longx zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh nyei fai? Dongh fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, dongh fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo lomh nzoih dau Tin-Hungh yaac mbuox Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo duqv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx, dongz zuqc yie mbuo nyei hnyouv, camv nyungc yie mbuo zoux maiv zaaic. Tov Ziouv guangc zuiz bun. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih maaih hnyouv hnangv Aa^li^taa^katv, Maako caux Yu^saa^tatv, dongh hnamv jiu-baang, siouc kouv weic kuv fienx, orn hnyouv Ziouv nyei gong-mienh. Tov Tin-Hungh tengx korv-lienh, bun yie mbuo haih hnamv Ziouv nyei gong-mienh, bun yie mbuo haih zipv Ziouv nyei gong-mienh. Tov Ziouv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun jiu-baang bieiv, bun jiu-baang ziqv sic mienh, norm-norm jiu-baang maaih hnyouv a'hneiv zipv Ziouv nyei gong-mienh, dongh fu-sux Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei gong-mienh. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, tov meih zoux gong yiem Iu-Mienh mbu'ndongx. Laengz zingh meih nyei en, laengz zingh meih nyei fuqv njiec taux norm-norm jiu-baang, dongh ziepc zuoqv nyei a'hneiv ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux. Yie lengc jeiv daux gaux weic mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Haaix dauh dongh maaih hnyouv ziepc zuoqv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv bun ninh mbuo nyei maengc hlo jienv faaux taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, yie mbuo zorqv yie mbuo nyei maengc jiu-baang fungx bun Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic orqc. Deix hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youc Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.